Nan dam cio hna maw? Lungmali phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni 12 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Tidim peng le Tonzang peng ah kum dang nakin tukum ah bing cingmi an tam deuh. Atu kum 2024 chungah Chinram, Tidim peng le Tonzang peng chungah kum dang nakin bing cingmi an tam deuh kong tualchung mi chimnak in theih si. A liamcia kum ahcun cozah an phak khawh tuk lonak hmunhma lawngah tualchung mi nih a thlithup in an rak cin. Atu kum ahcun khuapi chung um tangka ngei deuh hna nih rianṭuantu le vawlei hmunhma an hlan i an cin hna. A tlawm bik eka 2 hmun chungah an cin hna. Eka 2 chungah cun a van ṭhami nih a hring in cuaihnih leng hrawng an hmuh khawh i a vanchiami nih cun khaini dur in dur thum dur li hrawng lawng an hmuh. Fianghlang in chim awk a ṭha lo. Rianṭuantu hna cu an paw an cawm hna i nikhat ah thonghra 15 an pek hna. Atu lio caan hi thaikung tete an ṭhan hna i cinthlak hram an thawk lio caan a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A liamcia kum ahcun bing a hring in cuaikhat ah sing 80 in sing 100 kar an hmuh i atu kum ahcun cuaikhat ah sing 100 in sing 160 kar an hmuh lai kong bingcinmi hna nih an i ruahchan tiah a chim chap. Myanmar ram ah sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak. 2021 kum thawk in rian kawl ding ah Singapore, Malaysia le Oman ram hna ah a kal kho lomi tualchung mino hna nih bingcinnak dum lo hna ah rianṭuan an i hlawh i nikum nakin tukum chungah rianṭuanmi an tam deuh kong Tidim le Tonzang peng lothlomi hna sinin theih si. Bingcinnak hmun ah rianṭuantu a tam deuh cu kanmah hmunram chung um khuate hna in an si. Kale khuapi kiangkap le Khampat khuapi kiangkap in a rak ṭuanmi zong an tam ngai tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Atu lio ahcun Tidim peng le Tonzang peng chungah bingcinmi hna kong he pehtlai in Chin hriamtlai phu hna lei zong nih siseh, sac ralhrang lei zong nih siseh, zei bantuk dantatnak hmanh an tuah rih hna lo tiah theih si. Matupi kahdohnak ah a tlaumi pastor fale pahnih an hmu rih hna lo. Chinram Matupi khuapi kahdohnak lio ah a tlaumi pastor fale pahnih cu an hmu rih hna lo tiah theih si. A luancia June thla chungah khan Chinram Paletwa peng in Yangon khuapi lei ah a kalmi pastor le a chungkhar hna cu Matupi khuapi um palik sakhan i caan karlak chung an i dor lio June ni 29 ah a cangmi Matupi kahdohnak lio ah khan an zaam i a chungkhar hna cu an i ṭhen hna tiah theih a si. A nupi le a fale pahnih cu an pehtlaih khawh ṭhan hna nain kum 18 a simi a fapa pakhat le kum 17 a simi a fanu pakhat cu an pehtlaih khawh hna lo caah lungrethei ngai in an um. A fanu hi a holh kho lomi a si tiah kan theih. Matupi, Mindat le Kanpetlet peng tal in ka fale a hmumi hna paoh nih tualchungmi nan si ah siseh, hriamtlai phu nan si ah siseh, ṭha tein nan zohkhenh hna zongah siseh, phone number 0116226620 ah na kan pehtlaihnak lai kan in nawl hna tiah hringtu an pa pastor nih bawmhhalnak a tuah. Paletwa peng tualchungmi pathum a thattu hna an tlai kho rih lo. Chinram Paletwa peng ah a cangmi tualchungmi pathum thahnawn an tonmi kong he pehtlai in thlakhat a liam hnu tiangah mithat lainawngtu an tlaih kho rih lo kong tualchungmi nih an chim. A luancia 2024 September ni 8 ni ah Paletwa peng Maunamah khua tualchungmi pathum cu Mizoram lei in thilri an lakmi Rakhine ramkulh Cauhtaw khuapi ah tilawng in an kuat lio lampi ah zohchia ngai in tha an rak tong i thlakhat leng a rau cang nain lainawngtu cu an tlai kho rih lo tiah theih si. Hi kong he pehtlai in thahnawn a tongmi chungkhar lei nih Rakhine ralkap ULA sinah theihternak an tuah i bawmh an hal hna nain thlakhat a liam hnu lainawngtu cu an tlai kho rih lo tiah theih si. Thahnawnnak kong he pehtlai in ULA sinah theihternak an tuah i a herhmi tete zong chungkhar lei nih an kuat dih hna nain lainawngtu cu an tlai kho rih lo. ULA nih lainawngtu hi biatak tein kan hlatpiak kho hna sehlaw tlaih in dantat cang hna sehlaw kan duh tiah chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih hi maw ah a chim. Paletwa peng chungah hin cu hlan ah mithat lainawnnak a um bal hrimhrim lo. Cucaah atu lainawnnak kong he pehtlai in Paletwa peng um ṭuanvo ngeitu phu hna nih a rannak in hlathlainak tuah i fakpi in dantat dingah chungkhar he naihniam in a ummi hna nih nawlnak an tuah. Interim Khumi Affair Coordination Council IKACC zong nih hi kong he pehtlai in fakpi in duhlonak an langhter i a dikmi thil a chuah khawh nakhnga le tlukruannak a um khawh nakhnga lainawngtu cu a sual man tuar ve ding in a lamkip in kan i zuam lai tiah cathanh an chuah ve. Cathanh an chuah ve. Kanpetlet khuapi um sac pawl cu cunglei in eidin tirawl an thlak hna. Chinram Kanpetlet khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu chun ah sac ralhrang nih cunglei in eidin tirawl an chanh hna kong tualchung mi hna sin in theih a si. 2024 October ni 10 chun ah sac ralhrang nih raltuknak vainṭhawl vanlawng in voihnihnak tlawm lo thiltom an thlak hna i an thlakmi pawl hi eidin tirawl le hriamnam a si ko lai tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih vainṭhawl vanlawng in Kanpetlet khuapi chung um sac ralhrang pawl cu thiltom a rak thlak hna nain zei bantuk thil dah an rak thlak hnga timi cu fiang tein kan thei kho lo. Eidin tirawl le hriamnam a si ko lai tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Chinram Kanpetlet khuapi chungah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu thazaang 200 hrawng an si tiah theih a si. Mizoram ah Myanmar rammi pakhat sinin India tangka rupee sing 90 an tlaih. India Mizoram ramkulh Champhai pengkomh chungah Myanmar rammi pa pakhat cu India tangka rupee sing 90 he an tlaih tiah theih a si. October ni 10 ah khan Assam Rifle le Mizoram rithaisii dotu phu hna nih Champhai pengkomh Zote khua ah 7.36 tluk a ritmi bingrang 5,000 lengman sehchoh cu Rangzang inn ah kum 33 sin in an tlaih. Cu hnu ah chekhlatnak pakhat an tuah ṭhan i Champhai khuapi Vengsang sang ah Myanmar rammi Thang Mang Lian kum 38 cu India tangka rupee sing 90 he an tlaih tiah tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. Sehchoh le tangka pawl he tlaihmi pa pahnih cu rithaisii dohnak zung ah an hren hna i upadi ning in dantat an timh hna tiah theih a si. Mizoram ramkulh chung lawng ah si loin India ram chungah tangka fang in singhnihnak tam ken khawh a si lo. Singhnihnak tam aa kenmi paoh cu lekmani a si tiin tlaih khawh an si kong theih a si. Pinlebu khuapi la kahdohnak ah sac 70 hrawng an thi i aa apmi le tlaihmi 150 an si. Minung 275 an tlau. Sagaing ramṭhen Pinlebu khuapi la kahdohnak ah sac ralhrang lei in 70 hrawng an thi i minung 275 an tlau pinah aa apmi le tlaihmi minung 150 an si tiah NUG cozah runvennak vunci zung number 1 ralhmun ram nih an thanh. Pinlebu khuapi cu August ni 15 thawk in Kachin ralkap KIA le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahdoh i October ni 8 ah tlamtling tein an lak khawh. Cu kahdohnak caan chung ahcun sac ralhrang lei in 70 hrawng an thi i minung 275 an tlau pinah 225 nih hliamhma an tuar i cu chungah minung 60 hrawng cu an hliamhma a fak. 102 an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih rithaisii an hmanmi zong hmuh a si i palik sakhan chungah rithaisii bing a nakmi bawm 18, phahma cuai khat, thlapiap bawm ah an rawnmi bawm 1352 le bingrang bawm fami 1285 zong an lak chih tiah NUG cozah runvennak vunci zung nih a langhter. Cu pinah hriamngan le hriamhme zunzali leng jammer panga, jammer battery panga, drone shooter gun pali, drone shooter gun table pakhat, drone hmemi pakhat, power supply pakua, hriamthil dang pawl le lungmansung pawl zong an lak chih khawh tiah theih a si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pawl in voi 670 kahdohnak a tuah i bawmlung 5000 leng a thlak. Pinlebu khuapi ahcun sac ralhrang an kuttang palik le Shanni hriamtlai phu SNA Brigade 614 an ṭangṭi i thazaang 772 hrawng an si tiah NUG cozah runvennak vunci zung number 1 ralhmun ram nih an thanhmi ah an langhter chih. Lapanchawng khua ah a ruang um loin sac nih hriamngan an kah. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi chaklei hmunram um Lapanchawng khua cu sac ralhrang nih October ni 10 zanlei suimilam 5:20 tluk in kahdohnak um lo nain hriamngan voi ruk tiang an kah kong tualchung mi hna sin in theih a si. Sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Lapanchawng khua um dawr pakhat a rawk i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo tiah theih a si. Hriamngan voi ruk hrawng an kah. Khuachung ah mipi tampi kan um. Lungkhat cu khuachung um dawr pakhat ah a tla i puakehnak a chuah caah dawr cu a rawk. A dang hriamngan kuan cu khuakiangkap ah an tla tiah Lapanchawng khua tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Tahan Lapanchawng lampi an kham i Kalay khuapi nitlak thlanglei hmun um Cogu lam zong an hrawh caah tualchung mi hna cu harnak an tong tiah theih a si. Butitaung ah a tlaumi tualchung mi pahnih cu AA nih an ruak in an hmuh hna. Rakhine ramkulh Butitaung khuapi number 2 sang ah tualchung mi pahnih a tlaumi U San Shwe Maung kum 67 le U Maung Mya Aung kum 65 hna cu an ruak in an hmuh hna kong Rakhine ralkap AA nih an thanh. A luancia 2024 October ni 7 ah khan U San Shwe Maung le U Maung Mya Aung cu ramlak ah rualak ding in an kalnak ah an tlau. Nithum a rauh hnu October ni 10 zing ah khan Butitaung peng Gongna khua inn pakhat ah lutan in an rak phummi hna ruak pahnih cu kan hmuh tiah AA nih an langhter. Butitaung number 2 sang um U San Shwe Maung le U Maung Mya Aung ruak cu ṭuanvo ngeitu hna le silei rianṭuantu hna nih hlathlainak tuah in anmah an si kong fehternak an tuah tiah theih a si. Tualchung mi pahnih hna hi Rakhine ramkulh hrambunh ARSA hriamtlai phu hna nih an thah hna i ARSA hriamtlai phu chungtel hna cu kan kawl hna tiah AA nih an chim. Tualchung mi pahnih a tlaumi kawl ding in a kalmi Rakhine ralkap AA chungtel pathum cu Kona khuapawng an phak ah ARSA hriamtlai phu he kaphnih kar kahdohnak a chuak i AA ralkap pakhat a thi, midang pahnih nih hliamhma an tuar tiah Rakhine ralkap AA nih cun an langhter chih. Rameitin peng ah milurelnak tuahtu sac voihnih tiang bomb puah hnu in an kah hna caah a thimi an tam. Mandalay ramṭhen Rameitin peng ah rallam sial in milurelnak tuahtu sac ralhrang le an kuttang pawl cu voihnih tiang bomb puah hnu in an kahdoh hna caah a thimi an tam tiah Dang PDF in Deputy Commander Pho Khua nih a chim. A luancia 2024 October ni 10 ah khan Rameitin peng Pepi hi khua ah umhmun khuar in a kiangkap um khuate hna ah milurelnak tuahtu sac ralhrang le an kuttang pawl cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih voihnih tiang bomb puah hnawh in an kahdoh hna tiah theih a si. Zing suimilam 6 le cheu tluk ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu Caawle khua hauka an phak ah dohthlennak hriamtlai phu hna nih a voikhatnak bomb puah hnawh in an kahdoh hna caah pasarih an thi. Cu bantuk ṭhiam in zing suimilam 8 tluk ah Lecingkhang khua ah a lutmi sac ralhrang pawl cu a voihnihnak bomb puah hnawh in an kahdoh ṭhan hna i sac ralhrang pariat an thi ṭhan tiah Dang PDF in Deputy Commander Phu Khua nih cun a chim. Kahdohnak cu Dang PDF, Remetin pengkomh Pakahphah, Remetin peng Pakahphah le Pyobwe peng Pakahphah ṭangṭi hna nih an tuah. Cawraw khuapi ah sac nih raltuknak vanlawng in kahdohnak a tuah i tualchung mi paruknak tlawm lo an nunnak a liam. Rakhine ralkap AA nih a hnuhmakmi hmunram Rakhine ramkulh Cawraw khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in kahdohnak a tuah caah tualchung mi paruknak tlawm lo an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah tualchung mi hna nih an chim. 2024 October ni 10 zanlei suimilam 4 tluk ah Cawdaw khuapi market le Siangsangrun number 2 pawng ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb pathumnak tlawm lo an thlak tiah theih a si. Sac ralhrang bomb thlaknak in khuapi market pawng ah tualchung mi paruknak tlawm lo an nunnak a liam i midang pahranak tlawm lo nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cu pinah sac ralhrang bomb thlakmi ruangah Cawdaw khuapi market le Siangsangrun number 2 kiangkap um tualchung mi khuasaknak in zeimawzat a rawk tiah theih a si. A luancia October ni 7 zongah Tlangko peng Yuama khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in kahdohnak an tuah i tualchung mi 13 an nunnak a liam pinah midang tam ngai nih hliamhma an rak tuar. Florida ah thlichia Milton hrannak in minung 16 an thi i khuasaknak in nuai thum leng electric mei an hmang kho lo. America ram Florida ramkulh ah Hurricane Milton thlichia a hrang i minung 16 nak tlawm lo an nunnak a liam pinah thilri a rawkmi le sunghmi tampi a um chih tiah ramkulh ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hurricane thlichia nih a phak hna hlan ah thlichia dang voi hra leng a hrang hmasa i chaklei hmunram rili kam St. Lucie Country ah minung panga an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Florida hmunlai St. Petersburg le Orlando in meng 50 tluk aa hlatnak Volusia Country ah a thimi an tam kho i thlichia hrannak in hmun cheukhat ah ruahpi a sur ruangah lehmah 18 tiang ti a kai tiah an chim. Thlichia hrannak ruangah khuasaknak in nuai thumnak tlawmlo cu electric mei an hmang kho lo. Florida ramkulh hruaitu Ron DeSantis nih a ra laimi caan chung zongah tilian a chuak kho tiah ralrinnak a pek hna. Israel nih cunglei in Beirut a kah caah minung 22 an thi, 100 leng hliam an tuar. Lebanon ram Beirut khuapi hmunlai cu Israel nih cunglei in a kah caah minung 22 an thi i midang 117 nih hliamhma an tuar tiah Lebanon ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Khuapi Beirut chung um Bachora hmunhma ah puahkehnak a chuak i chiaṭha bawmchantu phu nih thilri a rawkmi le a cimmi tang hna ah minung an kawl hna tiah theih si. Israel nih Hezbollah hruaitu Hassan Nasrallah nupi ṭa Wafi Sofa an kah tiah thawngpang a chuak nain Israel nih kahdohnak konglam he pehtlai in zeihmanh chimfiannak a tuah lo. Israel kahdohnak hriamngan in Bachora mipi tamnak hmun Thangweri le Basta sang um khuasaknak in a khen i hliamtuar pawl cu sizung ah an kalpi hna. Ngiangpinta khua um palik sakhan le phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac drone in bomb an thlak hnawh hna, paruk an thi. Pagu ramṭhen Phyu peng Ngiangpinta khua um palik sakhan le phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu drone in bomb an thlak hnawh hna caah paruk an thi tiah Tayawadi pengkomh Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia 2024 October ni 9 zing suimilam 1:48 le 1:52 tluk ah Ngiangpinta khua um palik sakhan le phungki sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu dothlennak hriamtlai phu hna nih drone in bomb pahra nak tlawm lo an thlak hnawh hna tiah theih si. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang paruk an thi i midang pahnih nih hliamfak an tuar. Dothlennak hriamtlai phu hna cu him tein hnulei an pil kho ṭhan tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.